Dik, kau mau biso dak waktu beraksi tu? Mau biso dak kau? Waktu nyamret tu bawa sajam dak kau? Hah? Mau obeng? Kau ceritoke dari awal kau mak mano kau nyamret tu. Kau buntuti, kau iringi korban kah, kau cak mano? Men lewat bae ku tarik. Pas jalan perpapasan. Iya, lokasi tepatnya di mano? Arah dekat JM itu bukan? Optik itu. Di arah dekat, ya, arah JM. JM, terus? Di dekat DP. Dekat DP, terus? Langsung aku tarik, dah aku lari di masa itu. Apa dio yang kau tarik tu? Tasnyo? HP, Pak. HP-nyo? HP itu pas di genggaman korban, apa dalam celana, kantong celana? Genggaman. Di genggaman. Untuk kali pertamonyo, apa sering sebelum ini kau jambret? Pertama ni lah, Pak. Apa yang kau pikir terpelintas di pikiran kau, kok tiba-tiba kau pengen ngejambret tu? Hilap, Pak. Hah? Hilap. Bukan gara desakan kebutuhan apa, atas kecanduan narkoba kah? Hilap aja, Pak. Pemakai ya? Enggak. Gila judi online juga? Ya. Kok tiba-tiba refleks kepikir nak nyamret HP tu? Ngibon. Ngibon. Oh, ngibon. Jadi rencananya duit hasil jualan HP itu untuk konsumsi ibon itu. Sudah lama jadi pecandu ibon? Rumput tu. Sudah lumayan. Keseharian kau apa? Gawe, ngamen. Di mano ngamen? Ngamen keliling, Pak. Keliling. Pasar, Benteng. Duitnyo untuk ngaibon tu lah. Makan juga, Pak. Berapa biasanya kau dapat ngamen tu? 50, 60 ada. Kau tinggal dewean apa ado sama wong tuo? Mamak kau di rumah? Iya. Balik mano kau? Balik rumah susun. Blok berapa? 1. Blok 1. Ini luko ngapo kau? Dimasai. Dio dimasai, Bang. Korban tu teriak pas kau jambret, eh? Iya, teriak. Ibu-ibu korbannya? Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.